näitan midagi teile veel sellest heast Volkswagenist. Ehk siis olen kontoris olnud üle 15 minuti. Ja tuled põlevad. Ja võti on mul käes. Väljas on 10 kraadi külma. Pime. Mitte midagi ei liigu siin. Täiesti vaikus. Aga noh, sellest vähemalt väljast tuled põlevad. Eks ole. Taga ka. Ja ise nad ära ei kustu. Paneme nad siis siia ja võib-olla läheb vähem akuta.